E potu folofola, toʻo ia mei ʻUluaki Samiuela, vahe 20, veesi 8a. Ko ia ke ke fai ʻofa ki hoʻo tamaioʻeiki ko au, he kuo ke fakakau hoʻo tamaioʻeiki mo koe ʻi ha kovinānite ʻa Sihova. Kaveinga, ko e pani ʻa e ʻOtua ʻoku fakatauʻatāina. Tapu mo e fale tapu ʻo e ʻOtua, mo e potu toputapu ni ʻoku fai ai ʻetau lotu mo e fakafeangai ki hotau ʻOtua. Tapu mo e houʻeiki fonua, tapu mo e kau taki lotu, mo e kau taki ʻo e puleʻanga. Tapu mo e kau fakaafe fakalāngilangi mei he ʻotu muli. Tapu mo e konifelenisi kakato, mo e kāinga kotoa ʻoku tau ʻi he falelotu Senituli ʻo e Lotu, pea mo kimoutolu ʻoku aʻu atu ki ai ʻa e ouau lotu ʻo e pongipongi ni. Kae ʻatā ke fai ha malanga fakafetaʻi Senituli ʻo e konifelenisi 1924-2024. Fakafetaʻi ki he ʻOtua ʻi heʻetau aʻusia ʻa e Senituli ʻo e konifelenisi ʻa e Siasi Uēsiliana Tauʻatāina. Ko e makamaile mahuʻinga ia ke toe fai hano vakaiʻi mo siofi ʻa e ngaahi meʻa ʻoku tau fai, ʻo ʻikai ngata pē fakalūkufua ki he fonua, ka ko e siasi foki he Senituli ko eni ʻo e konifelenisi. Ko e veesi folofola mei he ʻUluaki Samiuela vahe 20 veesi 8a. Ko e lea ia ʻa Tēvita kia Sonatane, ʻi ha lea pau ʻiate kinaua, pea fakamoʻoni ʻi he ʻao ʻo Sihova. Ko e tuʻunga faingataʻa ia kia kinaua, pea fakatuʻutāmaki. Ka ko e kau ʻa Sihova, ʻoku ne fakanaunauʻi ʻa e tokotaha ʻoku ne ui, pea fakatauʻatāina ki he fatongia ke fai. Ko hono faingataʻa, he ko Sonatane, ko e ʻalo ia ʻo e tuʻi ko Saula, pea ko hono kaumeʻa fafale ʻa Tēvita. Ko e fakatuʻutāmaki, he kuo kumi ʻa Saula kia Tēvita ke tāmateʻi. Pea ko ʻena lea ki ha founga ʻe hao ai ʻa Tēvita, mo ʻena fefuakavaʻaki naʻe fai ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua. Ko e ongo tangata, ko e takitau. Naʻe ʻikai vakai pē ʻa Tēvita kia Sonatane ko e fai ʻofa, ka ko e mahuʻinga ʻi he malaʻe tau, ʻa e fakamatala moʻoni mo pau maʻu pē. Ko e tokoni ʻoku fiemaʻu. Fakamatala ki ai ʻetau lēsoni ki he fakaʻilonga fanaʻi ngahau naʻe hola ai ʻa Tēvita ʻo hao. Ko Tupou ʻUluaki, ko e ʻeikitau. Naʻe ʻi ai ʻene kau takitau ʻi Vavaʻu. Pea ʻi ai mo ʻene kau takitau ʻi Haʻapai. ʻI he faʻu ʻo e konisitūtone mo e tuku fonua, naʻe fili ai ʻe Tupou ʻUluaki ʻene kau fakamaau mei heʻene kau takitau, he naʻa nau ʻiloʻi ʻa e mahuʻinga ʻo e moʻui mo e mate. Ko Siope Soakai, ko e kōvana, ko ʻOsaiasi Veikune, ko e fakamaau lahi, ko ʻEliesa Kisikisi, ko e fakamaau, pea mo Siofilusi Kaianuanu, ko e fakamaau. Ko e vīsone ʻa Tupou ʻUluaki maʻa Tonga, ko e tauʻatāina ʻa e Tonga kotoa, ke nau taha pē ʻi he lotu mo e fonua. ʻOku mahino mai eni ʻi he moto ʻa e fonua, ʻOtua mo Tonga ko hoku tofiʻa. ke ʻatā ʻa Tonga mei he pule fakakolonia ʻo e ʻaho ko ia. Pea mo e ʻaho ni pē, kuo pau ke ʻi ai ha konisitūtone, ngaahi lao, Fale Alea, mo fili ha kakai ʻoku nau tauʻatāina ke aleaʻi ʻa e ngaahi lao ke puleʻi ʻaki honau kakai. Naʻe hoko ia ʻi hotau ngaahi fonua kaungāʻapi ʻi hono puleʻi ʻa Tahiti mei Pālesi, Falanisē, ko Hauaiʻi mei Uasingatoni, ʻAmelika, pea mo Fisi mei Lonitoni, Pilitānia. Ko e meimei ko e ngaahi lotu lalahi ʻoku nau fakamamafaʻi ʻa e tohi mo e laukonga, koeʻuhi ke lava e kakai ʻo lau e folofola mo talangofua ki ai. ʻI he taimi ʻo Tāufaʻāhau, hili ia hono papitaiso ʻi Haʻapai, naʻe lēkooti he kau misinale naʻa ne tauhi ʻa e kalasi ʻaho, pea ne toki ʻafioʻi ia e taimi kuo ne feʻunga mo taau ke hoko ko e tangata malanga. Hangē ʻoku ʻaukolo atu mo mole hotau ngaahi kupu, he neongo ʻoku tau ngali tokolahi feʻunga pē, ka ko e tokolahi ʻoku ʻikai ke nau longomoʻui ʻo kau mai ʻo hangē ko e ngaahi kalasi ako Tohi Tapu. Naʻe mahuʻinga kia Tupou ʻa e lotu, ako, mo e fakalakalaka ʻi he puleʻanga fakatuʻi. ʻOku hā ʻi he lēsoni mei he ua ʻo e ʻIpiseli ʻa Paula ki he kakai Kolinitō ʻa e kelesi kuo tuku he ʻOtua ki he ngaahi siasi ʻi Masitōnia. ʻOku fokotuʻu mai he ngaahi ʻIpiseli ʻa e ʻulungaanga taau mo e tokāteline totonu ʻoku ne ʻomai ʻa e uouangataha ʻi he siasi. ʻOku hā ʻi he mavahe mei he ngaahi siasi ʻi muli ʻa e kāingalotu, koeʻuhi ko e kehekehe ʻo e ngaahi anga mo ʻenau tefitoʻi tui mo e fakakaukau, ʻo hangē ko ia ko e tali ʻo e kau mali tatau ke nau hoko ko e kau faifekau. ʻOku fakamahino mai he ngaahi meʻa ni ʻa e kei mahuʻinga tatau pē ʻa e ngaahi tefitoʻi tui ʻa e siasi, ʻo hangē ko ia ʻoku tala mai he folofola, mo e taimi ko ia naʻe kamata ai e siasi ʻi Tonga ni. ʻI he ako ʻoku fakapaʻanga pē he siasi ʻene ngaahi ʻapiako. Neongo ʻoku lahi e fiemaʻu, ka ʻoku mahuʻinga ke holoki hifo pē ki he meʻa ʻoku tau malava fakapaʻanga. ʻOku mole ʻa e tauʻatāina ke fai ha fili, ʻo kapau ʻoku ʻikai ko kita ʻoku te totongi. Pea ʻi he fakalakalaka, kuo fai ha fokotuʻutuʻu ki ha konifelenisi fakataʻu ʻe tolu. Pea taʻu ʻe tolu e tānaki ʻo e misinale. Mo e taʻu ʻe tolu ke fili ha palesiteni. ʻOku fiemaʻu ke kei fili e sekelitali, pe te tau liliu ia ko ha lakanga tuʻupau. ʻOku ʻikai ngata pē ʻi he toʻo ʻo e hokohoko lelei atu ʻa e ngāue mei he fatongia ʻo e sekelitali, ka ʻoku tau toe fakamasivaʻi e ngāue ʻi hono ʻomai e tokotaha ʻoku fuʻu fiemaʻu ia ki he tafaʻaki kehe. Ko ha tokotaha ʻoku ngāue fakasekelitali, ʻoku ʻikai fiemaʻu ia ke faifekau, kae nofo tāfataha pē ki he fakalele mo e puleʻi e ngāue maʻa e palesiteni, teuteuʻi e ʻū pepa ki he ngaahi fakataha, mo e ngāue kehe maʻa e palesiteni. Te ne hoko ko e fehokotakiʻanga mo pau mei he palesiteni ki he palesiteni, ʻo ʻikai fakafalala ʻi he fili ʻo e palesiteni. ʻE ʻatā leva e sekelitali ke nofo taha pē ki heʻene ngāue, ʻo tatau pē mo hono fakaʻataʻatā e palesiteni mei he ngāue fakaʻetimini, ʻa ia ʻe lava pē ha taha ke fakahoko. Ko e kovinānite ʻa Tupou ʻUluaki, ʻa e tuku e fonua ki langi, ko e falukunga kelekele naʻe toʻo, ko e fonua ia. Pea fakamoʻoni, naʻe ngaohi kitautolu mei he kelekele. ʻA ia ko e kakai Tonga, ko e kakai fai kovinānite. Pea ʻoku kei hokohoko mai pē ia ʻi he fānau mo e fānau, talu ʻa e tuku fonua ʻi Pouono. Ko e tō ʻa e ʻofa, ko e fakatauʻatāina. Fakatupu foʻou, kae kei taha pē. ʻOku kei tuʻu pē ʻetau ʻamanaki ʻia Sihova. Ko e taʻu eni ʻe 100 ʻo e konifelenisi. Ko e Saame ʻo e ʻaho ni, ko e tangi ki he ʻOtua ʻoku ʻofa, ʻo fakamolemole. Pea te ne huhuʻi ʻa ʻIsileli mei he ngaahi kovi kotoa. Saame 130, naʻe hivaʻi ko e ʻanitema ʻi he efiafi naʻe kau atu ai ʻa Sione Uēsilē ki he lotu efiafi he falelotu Sā Paula ʻi Lonitoni. Naʻe fuʻu ongoʻi māfana ʻi he ʻanitema. Pea ko e taha ia ʻo e ngaahi aʻusia naʻe ngāueʻaki ʻe he ʻOtua ke fakaava hono loto ki he kosipeli ʻo e fakamoʻui. Ko e ngaahi ngahau ena kuo tō atu. Ko e fakaʻilonga ke ʻalu ā. Ka ko Sihova ʻoku ʻi he vahaʻa ʻo Sonatane mo Tēvita ʻo taʻengata. Ko e feʻofaʻaki mo e fetauhiʻaki naʻe ʻikai ngata pē ia ʻi he pekia ʻa Sonatane. ʻOku pehē pē ʻa e moʻui ʻa e kovinānite naʻe fai ʻe Tupou. ʻOku ʻikai ngata ia ʻi he pekia, ka ʻoku moʻui hokohoko atu pē he ngaahi toʻutangata ʻo aʻu mai kia kitautolu, ke tau tauʻatāina kae kei taha pē ʻi he lotu mo e fonua. Ke tauhi ki he ʻOtua naʻa ne fakatauʻatāina ʻa Tonga mo fakanaunau ke fai hono finangalo. Ko e kelesi kuo tuku mei he ʻOtua ki he ngaahi siasi Masitōnia, hā mahino mai ʻi he ngaahi lea ʻoku fakamatalaʻi. Neongo naʻe ʻahiʻahiʻi kinautolu ʻi ha fuʻu mamahi, ʻi he fehiʻanekina mo e tau fakalotofonua, ka naʻe opeope atu ʻenau fiefia, pea neongo e ʻangoʻango ʻenau masiva, ka ka mahi hake mei ai ha fuʻu koloa foaki. Ko e langaʻi ia ʻo e kelesi ʻoku hulu atu ʻi he meʻa kotoa pē, ʻi he tui, mo e akonaki, mo e ʻilo loloto, mo e feinga kehekehe, kae ʻumaʻā ʻi he ʻofa. Ke pehē foki hoʻomou hulu atu ʻi he kelesi ko eni. Ko e kakai kuo pani ʻe he ʻOtua, ʻoku ne fakanaunau mo fakatauʻatāina. Ko e fonua kuo fakatauʻatāina mei he angahala, kuo ʻave ʻo ohi ki he fāmili ʻo e ʻOtua ʻi he folofola mo e Laumālie Māʻoniʻoni, koeʻuhi ke tupulekina ʻo aʻusia ʻa e māʻoniʻoni mo e puleʻanga ʻa e ʻOtua. ʻĒmeni.